Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Penghormatan lôn tuan nyang paleng mulia kepada Abu beserta keluarga. Penghormatan lôn tuan nyang paleng mulia kepada Dewan Hakim nyang arif bijaksana. Penghormatan lôn tuan nyang paleng mulia kepada hadirin sekalian yang telah berhadir pada malam yang berbahagia ini. Dan penghormatan lôn tuan nyang terkhusus na dua. Nyang pertama keu kafilah Pidie Jaya. Nyang keudua, Leting Ittihad Mudi Mesra. Hadirin nyang that dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée geutanyoe taneuk peugét acara, mandum-mandum na reuncana. Tieb-tieb buet nyang geutanyoe peubuet, nyan na manfaat dan na bahaya. Tapi beutateupeue lé geutanyoe pemirsa, manfaat ngon bahaya nyan timbul kon dari buet nyan seundiri. Tapi, manfaat ngon bahaya timbul dikarenakan niet hamba. Hadirin nyang that mulia, nyang mandum-mandum asoe syeuruga. Bak malam uroe nyoe, neubi keuseumpatan bagi ulôn tuan neuba saboh pidato nyang beujudul Media Sosial Antara Manfaat dan Bahaya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam kaedah fikah, na saboh kaedah, hai saudara, al-umuru bimaqasidiha. Tieb-tieb perbuatan nyan han akan jiôh dari reuncana. Nyan kaedah nyan, nyan geucok bak kalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu, "Innama a'malu binniyat." Mandum-mandum buet geutanyoe, mandum-mandum didasari lé niet. Maka watée ka lagée nyan, ka tateupeue lé geutanyoe beusama, manfaat dan bahaya nyan kon gara-gara sosial media. Tapi, manfaat dan bahaya nyan mandum-mandum kareuna niet geutanyoe manusia. Tapeugét cuntoh inoe. Takalon nyang tuha-tuha ayah tanyoe, geupeudeuh droe geuh bak media sosial. Keupeue geupeudeuh droe geuh bak media sosial? Gak peugah gobnyan hana bulée pha. Nyang dara-dara dong ikeue kamera, peuék bak WA, mangat dibi singa. Nyan mandum putra tapeugah bunoe bahwa media sosial manfaat jih dan bahaya jih kon gara-gara media sosial, teutapi dikarenakan niet geutanyoe hamba. Maka hadirin nyang that mulia, mandum-mandum geutanyoe asoe syeuruga. Meunyoe meunan, na aneuëk dara nyang peudeuh-peudeuh droe bak media sosial, nyan meunyoe lagée nyan buet jih, bék lé kan syeuruga, lam neuraka geusipak u luwa. Leubeh-leubeh lom geutanyoe nanggroe Aceh Darussalam. Nanggroe geutanyoe nyoe masyhu ngon para ulama. Di saat nanggroe geutanyoe masyhu ngon para ulama, tajak geutanyoe ureuëng nyang hana agama, tapeuék, tapeumalée bansa dan ulama bak media. Seuhingga óh watée ka malée bansa ngon agama bak media, geukheun lé ureuëng luwa, putra geukheun. Aceh lhée sagoe dilée geupeunan. Aceh nyan bandum geutanyoe rakan-rakan. Jinoe hana lé kareuna le nyang ka plat, ikot gaya barat nibak media. Ureuëng maén chip rata jeuet teumpat. Ureuëng maén chip rata jeuet teumpat. Mandum-mandum geutanyoe nyan kheueh ureuëng ka plat. Hadirin nyang that mulia, nyang mandum-mandum geutanyoe asoe syeuruga. Meunyoe meunan, hai syedara, tajak geutanyoe jinoe, taubah niet geutanyoe. Kareuna meunyoe niet geutanyoe kuto, hai syedara, bak media mandum nyang hawa teuh jeuet tamita. Takalon ureuëng-ureuëng inong nyang meuyok-yok dada. Takalon ureuëng tuha bak media, ék geuduek tieb-tieb malam uroe jula. Kareuna pakon? Kareuna eunteuk meurumpok singa. Maka, hadirin nyang that mulia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapeugét niet lé geutanyoe, hai syedara, mangat geutanyoe jeuet tamaén media, takalon kalam-kalam para ulama. Takalon peutuah-peutuah syuhada nyang mungken ureuëng nyan ka hana lé dinoe lam donya, tapi kalam ureuëng nyan mantong teujaga. Hadirin nyang that mulia yang dirahmati Allah, tacok keusimpulan lé geutanyoe bahwa manfaat dan bahaya media nyan meurupakan kon gara-gara media sendiri, tapi manfaat dan bahaya media nyan gara-gara até geutanyoe manusia. Kadang na kalam lôn nyang meuseuriek lidah, kadang na hampah bak lôn peugah haba. Jaroe 12 malam nyoe lôn angkat keu atas, maka bak lôn malam nyoe lôn lakée meu'ah di ateueh sigala desya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.